abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir AVM'nin oyun parkına geldik. Şimdi istiyorsanız içeriye girip parkı da izleyelim. Gördüğünüz gibi ilk başta çocuklar için bir park var. Biz ileride oynayacağız. İstiyorsanız hemen kartımızı alıp gelelim. Evet, Yiğit Parkı görünce bayağı bir heyecanlandı. Yiğit Park'a mı girmek istiyorsun? Önünü kapatalım mı istersen? Üşüme. Bak, kapısı bu tarafta. Oy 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 oy. Parka mı inmek istiyorsun? Tamam. Önce dur bir saniye. Emir. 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 Emir, bana bakar mısın? Şunu tutar mısın? Kardeşini sallar mısın ya da? Ya da bunu tut. Kardeşim binemiyor bak. Bindirmeyecek misin? Gerçekten mi? Bindiriyor musun? Bindiriyor musun? Binemedin mi teyzem? Gel, ben sana yardımcı olayım. Bir saniye. Gel bakalım. Hoppa. Bindik mi? Şu önümüzü de şöyle kapatalım. Görmemiz lazım. Oy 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 oy. Arkandan sağlıyorum şu anda Yiğit. Ağlamana gerek yok. Nasıl? Beğendin mi? Aha, düştü. Abi düştü. Yandaki abi. Düşeceksen indirelim o zaman seni. İndireyim mi seni? Ne yapayım? Sallayayım mı? İndireyim mi? Tamam. Kaykaya mı bineceksin? Hadi gel. Çık bakalım. Önünü kapatmamı ister misin? Emir abin kaykaylarda galiba. Kaykaylarda. Bak burada karşıda. Bak karşıda. Bak saklandı. Şimdi nereye gidiyorsun? Emir abi de önünü kapatır mısın kardeşim? Bak görmeyecek. Oy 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 oy. Neredesiniz çocuklar? Sizi göremiyorum. Sizi göremiyorum. Emirciğim, kaykaya geliyor musun? Evet, Emir'i gördük galiba. Pardon, Yiğit Uraz'ı. Yiğit Uraz.
Kaptan mı Halim? Aa, Kaptan Köşkü galiba. Aa, ne güzelmiş. Her tarafı görebiliyorsun sanırım. Her tarafı görebiliyorsun oradan. Kaykayabilecek misin? Aşağıya indi sanırım. Hadi kay istersen buradan. Yiğit'cim kayarak inebilirsin. Hadi kay görelim seni. Neden kaymıyorsun? Çok yavaş. Oy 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 oy. Dikkatli bak. Verir mi bak istersen? Ver. Aa, neymiş onlar? Sayabilirsin onları. Bak böyle. 1, 2. Evet. Öyle değil ama bak şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hadi say onları da say istersen. Yiğit nereye? İnanmıyorum Yiğit. Çok gizli bölümlere girdi ben. Yiğit'i bulamıyorum. Yiğit'i bulamıyorum. Buradaymış. Yiğit'i bulamıyorum. Neredesin Yiğit? İşte buradaymış. Yiğit buradaymış. Yiğit neredeymiş? Biz de buradan onun önünü keselim isterseniz. Evet. Direkt önüne çıktık. Evet. Buradaymış. Buradaymış. Görüyorum seni. Gördüm. Gördüm. Yakaladım seni. Seni yakaladım. Evet Yiğit. Şimdi neredesin? Seni yakaladım. İçeride olabilir mi acaba? Bu tarafta olabilir mi? İstersen o tarafa bak. Hadi gel Emir'i bulalım şimdi. Koş. Koş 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 koş. Burada olabilir mi içeride acaba? Bakalım mı içeriye? Oradan mı bakıyorsun? Efendim? Bakalım. Aa, burada yokmuş Emir. Yiğit varmış burada. Acaba nerede? Emir acaba nerede? Gel bakalım bu tarafta olabilir mi acaba? Yiğit orada değil gel. Bu tarafta olabilir mi acaba? Oy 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 oy. Sayı say onları Yiğit gördün mü? Hadi say onları da istersen.
istersen, olur mu? Hadi görüşürüz.